Ini torang di ruangan yang baru. Ruangan yang baru. Selamat datang di ruangan yang baru, Utu. Ya, terima kasih atas perhatian. Mar memang mantap. Iya. Iya, toh? Iya, mantap sekali. Bukan itu berarti itu di ruangan sana nyanda mantap. Semua mantap. Harus ada yang baru-baru juga, toh? Ada perubahan. Pokoknya pagi-pagi kita lia ini anak-anak teknik. Pagi-pagi dong so ada kasiang. Iyo, untuk lia kali ya. Dong so bekerja sama. So sibuk, Tin. Sibuk dorang. Nyanda, bukan sibuk cuma ke sana kamari. Iyo, nyanda, ada bekerja. Sibuk kerja. Salam dulu yang ada di rumah. Iyo. Selamat pagi semua. Yang ada di rumah. Yang ada di rumah tangga maupun di rumah nyanda datang. Rumah makan. Iyo, rumah kopi. Rumah sakit cepat sembuh. Iyo, di sekolah-sekolah. Di kantor-kantor. Di pasar lagi. Di oto-oto. Di bentor-bentor. Di kobong-kobong. Di bendi-bendi. Di rompon, apa? Di rompon. Di rompon, di rakit. Di rakit, sementara semua, semua. Bagaimana kabar buat lansia? Iyo. Oma, opa, tanta-tanta deng om-om lagi. Nyong-nyong, nona-nona. Deng ade-ade samua. Anak-anak sekolah, apa kabar? Anak-anak sekolah yang baru maso, dorang so di sekolah. Iyo, kalau kelas satu sudah. Apa dorang depe pengenalan. Pengenalan siswa baru. Dorang pe apa, ruangan, apa samua. Kong kita mo salam juga untuk torang pe pemerintah. Pemerintah dari pusat ke provinsi, kabupaten, kota. Iya. Kemudian di mana le, Utu? Kecamatan. Apa lagi? Kelurahan. Sampe di lingkungan-lingkungan. Iya, samua. Kepala-kepala lingkungan. TNI Polri, selamat pagi juga. Yang sementara bajaga di pos jaga terdepan. Selamat pagi, kata. Cuaca saat ini cerah. Kiapa dia baku-baku iko bagitu? Rupa cerah, cerah secerah hati perasaan. Rupa baeho, kang. Dia badobol dang bagitu, toh. Sama deng apa dang, dorang bilang, kalau memang kadang-kadang dong bilang ada delay sadiki. Sudah. Nyanda apa kalau dia jadi delay. Iya. Pesawat jadi delay. Apalagi cuma torang dua, toh? Pokoknya pagi-pagi begini, oh, pokoknya yang paling sibuk ibu-ibu rumah tangga. No apa dang? Apalagi kalau depe anak baru mo maso sekolah, baru mo maso SMA, baru mo maso SMP, baru mo maso SD, baru maso TK. So bafeto, nah, nah, nah. Tunggu mo bastrika dulu. Deng PAUD le, Tin. Tunggu mo bagini ator. Tunggu bikin depe semua, nah, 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 segala macam. Kong depe paitua, ih, dapa tako le ini pe cerewet skali. Toh? Awas tu, Tin, ada perahu mo lewat. Mar, apa, ibu-ibu jalani dengan senyum saja, toh? Iyo. Memang kalau torang melayani dengan senyum, rasa nda lala. Mar kalau pagi-pagi torang so bafeto, mara-mara, rasa lala skali, tenaga kaluar banya skali kalau bafeto. Betul. Sedang, nyanda usah. Sedang urat so nae. Iyo, toh. Kita pagi-pagi kasiang so sadia ta pe cucu pe tampa makang, dia pe tampa minum, so sadia. So strika akang depe baju. So musti itu. Bagitu toh, biar ada depe mama mar oma lagi berperan. Harus. Harus toh. Lantaran samua kan torang tanggung jawab. Iyo. Bukan berarti katu torang mo se biar. Tetap tanggung jawab. Tanggung jawab. Sapa bilang nyanda, toh? Kage le kembali. Kiapa ngana belum pia? Bagaimana tu baju belum strika? Iyo, ada tu bagitu. Soalnya, odo, oh, kapa ngana nda sekolah? Ta pe baju nda strika. Ih, strika sandiri, no? Ih, kita nintau bastrika. Nah, itu. Kong bagaimana? Utu pe anak jo sandiri di rumah. Dia kalau, aduh, torang kase orang tua tu musti taru kira. Cuci, strika. Harus taru kira. Jang kase biar tu anak strika sandiri. Dia mo pi belajar lagi. Iyo. Kong ngoni kase biar dia sandiri. Jangan. Toh? Banyak kan orang tua bagitu. Aduh, malas, ngana jo strika sandiri, ngana jo bikin apa smokol. Nah. Ini orang tua nyanda bertanggung jawab ini. Toh? Betul. Cuma suka mo jadi anak, kong nyanda mo urus. Jadi orang tua itu musti urus tu anak. Toh? Urus tu suami. Kalau istri-istri. Apalagi tadi Utu lewat kemari SMA 7. Aduh, memang so mulai macet. Lantaran kelas 1 kote ada so mulai pengenalan. Kita ada singgah, ngana ada singgah pa kita atau nda ada? Kita ada antar pajuan di SMK 1. Oh. Dorang sama lagi. Utu kira pengenalan, ngana masih ada tidor. Ngana kira kita pamalas. Weh, selamat ya yang pendukung Spanyol. Spanyol, Spanyol 2-1. Utu kira ini di lokasi baru bagini, Utu bilang, "Aduh, ini sto lantaran Spanyol untung." Iyo, no. Pindah. Spanyol untung, jadi torang pindah pindah suasana dulu. Dua, satu. Mar tampa bagini kok lebe praktis. Iya, memang. Tampa dudu enak, tampa dudu enak. Boleh baputar-putar, toh? Boleh memandang ke kiri dan ke kanan. Jadi mo bilang katu pa pendengar bahwa torang Baober ini di studio baru. Iya. Terima kasih buat torang pe pimpinan RRI, Bapak Kepala RRI Manado. Terima kasih pa torang pe bagian teknik, kasiang. Bagian teknik, bagian siaran. Pagi-pagi dia pe bos deng dia pe anak buah so ada. So ada samua. Pe rajin skali dorang. Iyo, dorang semua langsung dong bilang, langsung mo kase kenal, apa, studio baru. Iyo, kenal studio baru. Iyo. Perubahan, harus ada perubahan. Kalau ndak ada berubah, bagaimana lagi, toh? Harus ada perubahan terus. Jadi Utu deng Tin di tampa duduk yang bagus. Iya. Putar-putar, putar ke kiri, ye. No, nama ada. Mar kalamaring, Tin. Siapa ngana dengar apa lagi? Kalamaring, aduh, apa lagi? Meitua pulang kamaring, bafeto. Utu bilang, "Kiapa le?" Dari pasar. Karena mahal lagi. Mahal kata tu samua, bawang kata, bawang kata nae. Ah, kita curiga ngana pe maitua so lama ndak pi pasar, kong baru pi pasar. Ya, Utu bilang bagini, ini sto lantaran mo pengucapan sto, Tin. Oh, iyo. Oh, aduh, dorang pertahankan tu harga-harga. Minahasa Selatan, kang? Minsel mar tetap, depe efek samping ada. Di Minahasa juga, Minahasa Utara, Bitung. Biasanya begitu, kalau kebutuhan meningkat, tenaga kurang. Eh, salah kote. Harga nae. Kalau kebutuhan meningkat, kong persediaan kurang, itu mahal. Tapi kalau kebutuhan meningkat, tapi persediaan lebih banyak, itu harga murah. Ah, kalau depe persediaan cuma biasa-biasa, normal. Normal. Jadi so biasa itu. Hukum pasar dan hukum ekonomi. Mas, sebenarnya kok tu bagitu, sebenarnya dari dinas-dinas yang terkait, dinas perdagangan, dinas pasar, so musti lia. Berspekulasi. Spekulasi. Spekulasi itu kukis. Berspekulasi, ada tu bagitu, Tin. Ada batunggu jo sadiki. Iya. Boleh mo tahang sto ni rica. Tahang jo, tahang ni bawang merah. Karena mo nae ini to. Paling mo nae lantaran pengucapan-pengucapan. Iyo, nyanda apa-apa. Sebenarnya kalau memang itu so memang dari Disperindag to, so datang cek, oh iyo, ini butul-butul nae. Mar kalau dorang nae senae harga sepihak kan ndak mungkin to. Iyo. Begitu. Kiapa? Mangiris to. Mantap kata Alek bilang. Mangiris to torang pe tampa baru. Iyo. Mar, apa? Torang kan pe topik hari ini. Iyo, tentang? Itu tentang masih dengan stunting. Oh, kalamaring stunting. Karena kata Utu bagini. Iya. Karena kan ini kan program pusat, Iya, program pemerintah. Pemerintah, program Presiden Jokowi. Baru program lagi torang pe pusat, toh? Iya. Jadi torang pe topik hari ini akselerasi percepatan penurunan stunting. Iya. Itu. Selalu memang pemerintah ingat-ingatkan pa torang masyarakat. Jadi dua hari ini torang membahas tentang stunting, toh? Dorang suka katu torang sehat, torang pe generasi penerus juga sehat. Iyo to? Tapi dari Kementerian Agama lain yang dorang da beking mengenai stunting ini. Oh. Toh? Malah dorang data itu calon pengantin, toh? Oh, calon, iyo, oh, calon pengantin. Iyo, calon pengantin yang akurat dan seluruh. Untuk apa? Dorang mempercepat penurunan angka stunting di setiap kabupaten yang ada. Oh. Khususnya di kabupaten, apa, Minahasa Utara, Minahasa Tenggara. Pantas kote, Tin, Utu da dengar di berita dang, Tin. Iya. Itu Provinsi Sulawesi Utara ada beking kaweng masal. Iya, bagitu. Itu apa mengurangi juga angka stunting, Lis? Bukan, justru kaweng masal itu justru harus data. Ah, iya. Dorang harus periksa kesehatan dulu. Sebelum dia pe istri hamil, dia harus periksa kesehatan dulu. Iya, ternyata jo, ternyata kote banyak juga tu peserta. Bukan peserta lomba cerdas cermat ini. Peserta ini. Mar kapa ngana nda bilang pa kita, bagini kita so iko kaweng masal. Hari Jumat. Supaya nyanda kaluar doi banya to. Dari dinas, apa, Dinas Catatan Sipil da beking to, dong bilang, "Aduh, hampir 100 pasang no." Utu bilang, aduh, Utu bilang, berarti Utu pe tamang bae ini so ada di dalam. Sapa do itu? Belum, kote. Sapa do itu, tamang bae? Aduh, kalau di sini tamang bae banyak. Mar sudah dorang sto so nyanda mo iko apa, kaweng masal. Mar bukang berarti katu itu, betul juga Tin da bilang tadi, itu angka-angka apa, perkawinan. Iya, mulai dari situ. Sepatu baru, toh. Jadi, ada yang sepatu baru lagi. Iya. Aduh, gaga sekali. Memang betul. Sekarang tu angka dorang bilang, kadang-kadang juga stunting itu diakibatkan gara-gara ngana kaweng, mulai dari ngana perkawinan dini. Persiapan, iya, persiapan pernikahan, bagaimana ngana harus jaga tu kesehatan, toh? Iyo. Dari sebelum hamil, kemudian hamil, sesudah hamil, so melahirkan, begitu, toh? Betul. Dan musti jaga. Jadi, percepatan penurunan stunting kan pada balita itu program prioritas untuk pemerintah, sebagaimana dalam, apa, RPJMN 2020 sampai 2024. Oh, itu target nasional pada tahun 2024. RPJMN. Iya, iya. Iya. Ngana cari tahu jo apa itu. Tahu sandiri jo. Ngoni tanya. Pokoknya tu RP itu biasa itu, iyo to? Jadi katu itu apa, upaya untuk penurunan stunting itu sebenarnya itu mencukupi apa, Utu? Iya. Asupan gizi, toh? Oh. Sama yang torang da bahas kemarin. Terutama selama 1000 hari pertama dalam kehidupan ini bayi. Oh, depe 1000 hari pertama. 1000 hari pertama. Sejak dia dilahirkan. Sejak, oh, bukan, sejak pembuahan ASI telur hingga anak berusia 2 tahun. Oh, sampe dia pe perhitungan dang bagitu. Memberikan ASI eksklusif pa bayi sampe berusia 6 bulan. Jadi lebih bagus anak juga dia mendapat imunisasi yang lengkap. Iya, samua. Banyak orang bauni pa torang dua so malu te kita. Pasti tadi kita nintau mo bicara apa. Pasti itu, Jadi torang dua hari ini sama deng artis sedang banyak penonton. Selegram. So gaga to. Iya. Ini kok torang kasiang baru pertama to di lokasi ini. Iya, jadi kalau tadi Utu agak sedikit gugup. Iya, gupsen dong bilang. Ruangan baru pertama kita resmikan hari ini. Ruangan yang serba wah. Iya, to, dong bilang bagitu. Mar bae man cocok katu. Ini cocok di tampa sama deng torang di lapangan terbuka. Iya, to lebe, torang dua kurang da kurung-kurung 16 tahun, tong dua ba di dalam situ. Hampir 20, Tin. So mo 17 tahun, tong dua dong kurung dalam situ. Sekarang dua-dua se kaluar di luar, tong dua, to. Ini baru dong bilang kebebasan. Jadi apa? Untuk menentukan status balita normal itu, to, atau stunting, masih menggunakan cara manual itu berdasarkan metode antropometri. Itu, apa itu? Itu bisa meningkatkan resiko misalnya kesalahan dalam perhitungan atau penginput data, penginput data itu. Jadi tetap dari belum hamil, masa hamil itu persiapan semua. Masih dang masa persiapan untuk hamil bagitu to. Apalagi kan katu banyak juga suami istri yang apa, suka dorang bilang, "Ah, ada anak." Iya to. Jadi dorang ada program-program. Program, untuk sebelum memprogram, mulai hitung itu. Sebelum, serta baperiksa kemari, ih, kita, torang kan ini bicara apa? Kita, "Pah, so terlambat, so kita, so terlambat," dia bilang, "Ah, itu Gunawan pe lagu." Baru musti pi baperiksa supaya dapa tahu to. Musti dapa tahu to bagitu. Itu katu torang selalu ingat-ingatkan pa ngoni supaya katu torang pe anak-anak pe kontrol. Iya. Kan ada beberapa cara untuk apa, supaya dapat mengetahui ini stunting. Iya. Misalnya perbaiki stunting sebelum usia 2 tahun. Kemudian berikan ASI. Perbaiki itu masalah menyusui. Iyo. Kemudian berikan apa, olahan protein. Begitu. Memantau tumbuh kembang anak, torang harus lihat ini anak ini dia bertumbuh normal atau tidak. Iya, selalu kontrol-kontrol. Kemudian perilaku hidup bersih dan sehat. Itu penting lagi. Apalagi di lingkungan, di rumah. Iyo, di rumah itu harus ada, harus torang bikin itu untuk kesehatan to, supaya katu apa? Supaya ini pertumbuhan bayi ini dia normal dan jauh dari stunting. Dan setelah ada program dari pemerintah ini, so banyak penurunan stunting, so banyak sekali. Memang so kelihatan sekali bahwa di satu kelurahan juga kita ada tanya kemarin pa torang di Desa Winangun Atas, Winangun. Cuma satu. Cuma satu tetap ada, eh? Tapi lagi ada kase gizi, kase apa. So ada dorang bilang so, dorang so taru kira akang. Bahwa mungkin ni anak ini stunting, jadi dorang mo periksa dulu kan. Iya. Depe gejala-gejala rupanya so dapa lia, bagitu. Iyo, bukan katu berarti samua anak yang itu kecil itu stunting. Jadi musti ada pemeriksaan. Iyo. Yang dorang bilang musti ada dokter musti periksa. Jadi tu anak-anak, kalau kita pe cucu kwa tu yang di Jayapura dang. Iya. Kalau seumur, dia sekitar umur berapa ya? Depe mama so bikin jus buah, to? Jus sayur. Supaya dia makang. Karena buah deng sayur itu penting sekali. Iyo, dia pe pertumbuhan. Iyo, dia pe pertumbuhan. Mar katu sangat penting. Itu juga katu lentera bukan apa. Itu bicara fulus le, bicara doi lagi itu. Cari buah-buah murah, nda usah buah-buah mahal tu. Iyo, mar kadang-kadang juga kwa torang di pe lingkungan jo ada. Iyo. Sama deng pepaya, pisang. Murah-murah tu. Iyo, to. Pisang. Kalau sayur, pepaya, mangga, pisang, jambu. Tet, tet, tet. Dibeli dari pasar Minggu. Pasar Bersehati kalau di sini. Iyo, mar, betul juga katu. Kalau cuma sayur, torang mo beking apa dang? Sayur kan bukan mo kase makang langsung umpamanya, oh, sayur pepaya pa dia. Nyanda. Kan olah dulu, olah, olah. Jadi memang torang, apalagi torang hidup yang, apa dorang bilang, hidup di kampung, banyak deng baku-baku tolong to, baku-baku kase tau, baku-baku kase inga. Betul itu, pertumbuhan-pertumbuhan anak. Apalagi tu ibu masih mengandung. Apalagi kalau dorang pernikahan dini dang. Biasanya tu ibu-ibu, itu ibu-ibu dang, dorang yang kaweng-kaweng masih muda, kadang kwa hele mo kasi ASI dorang nimau. Dorang tako to, dorang tako mo kasi ASI. Kong bagimana nyanda mo kasi ASI tu anak pe kesehatan. Karena kalau ASI, kita pe anak bilang begini, dia kan sekarang pe bayi 3 bulan. Oh, enak, nda perlu mo bangun-bangun bikin susu lagi to. Langsung saja kasi ASI. Nah. Jadi mama tidor, anak tidor lagi. So, itu le. Begitu. Sama deng tu dua. Itu sehat. Torang le kan bicara santing kalamari. Sama deng tu ada tu komentar di Facebook bilang, "Bagimana kok tu mama-mama muda? Bagimana dong mo pi ba apa? So, pe bangun kamari, pe bangun pagi-pagi, les langsung pegang HP." Ah, kong lia le, aduh, sapa tu da maso pa kita pe apa, kang? Di Facebook atau di mana itu, WA atau apa? Ada tu cerita deng tu anak bilang begini, "Aduh, kita mo berdoa jo." Dia, "Ma, mo makang kita. Ambe jo di situ. Mama, kita mo mandi, pigi jo mandi sandiri." Anak masih 5 tahun no. "Mama, kita mo," "Pigi jo, pigi jo sandiri. Aduh, jang ganggu kwa. Mama lagi ba live kwa, jangan." Kong berapa lama dia pigi di hu, kong dia berdoa, "Tuhan, adek cuma mo minta, kasi rusak akang mama pe HP. Karena dia so nda perhatikan pa adek. Dia kurang lebih sayang HP daripada pa adek." Kasi rusak satu HP. Bae-bae. Itu mama-mama, kong so nda perhatikan tu anak, tu anak so berdoa akang pa ngoni. So itu. Kong mama, kalau dia berdoa umur panjang boleh jo. Mar ini se rusak tu HP. Mar biasanya dang, torang di ini kembali ke torang pe stunting, topik tentang stunting. Ini kok ada tentang apa bidan to? Peran bidan untuk menangani stunting. Memang kalau Bagaimana bidan yang itu kan di apa? Dorang yang di kampung itu. Ya, bidan kampung. Bukan, bukan, bukan. Dorang jaga apa, posyandu. Oh, posyandu. Kalau posyandu kan pasti ada bidan yang datang, mo periksa dong pe kesehatan. Iyo. Bagaimana dang, harus memang katu betul-betul teliti dang to, supaya dapa tau ni anak ini betul-betul sehat, betul-betul depe pertumbuhan bagus to, depe tinggi badan, depe berat badan, dia harus makan seperti apa, to, makanan yang bergizi, harus Iyo, ada dorang tahu itu kan. Dorang memang so belajar itu. Jadi bukan cuma di kampung, di puskesmas, puskesmas juga. Kalau torang mo pi bapriksa, paling ada dong bilang, "Oh, pigi jo di sana." Juga ada tu bidan-bidan sekarang, Tin. Untuk lia dorang masih lebe jago dari itu apa? Lantaran so pengalaman. Dorang cuma pengalaman. Pa Utu pe kampung da waktu di Airmadidi. Dorang cuma bidan mar, depe tampa praktek, aduh, lawang-lawang dokter Jadi katu, spesialis. Pada umumnya dang, ini stunting ini terjadi pada balita khususnya dia umur di usia 1 sampai 3 tahun. Itu pada rentang usia ini katanya, 1 sampai 3 to. Depe ibu so boleh melihat apakah ini anak ini terkena stunting atau tidak. Dapa lia skali depe pertumbuhan. Bagitu, dapa lia di situ. Jadi memang Jadi, tinggal orang tua saja, no, yang pintar-pintar harus seperti apa, toh, supaya apa, ini anak dang nyanda kasiang kena stunting. Karena pemerintah sekarang berusaha untuk tidak ada, bebas dari stunting seluruh balita yang ada di Indonesia. Iyo, apalagi ini pemerintah kan ini apa, semua ada tu program makan sehat. Makan sehat kan semua ada. Itu juga salah satu membantu mungkin ibu-ibu yang hamil, torang membantu untuk orang-orang yang kurang mampu. Jadi memang saat ini dang untuk paling kan tu hari memang banyak orang juga belum tahu. Iya. Belum tahu ini stunting. Utu saja, Tin. Waktu pertama-tama, pasti kan apa dengan stunting begini, apa ini stunting ini? Sejenis apa ini? Iyo toh, ini Facebook, WA atau apa? Oh, stunting. Seperti ini. Seperti ini gitu. Tahu. Itu stunting itu anak yang kekurangan gizi. Gizi atau gizi buruk. Gizi buruk. Memang kalau dulu kok dia bilang gizi buruk toh. Iya. Ini kok sebenarnya so ada dari dulu. Iya, tuh kalau mau pikir dang. Cuma memang torang depe penanganan yang Iya, penanganan. Yang Mar sekarang masih kalau bilang kurang. Nggak cepat, sekarang pemerintah sudah cepat sekali. Oh, iyo. Menangani ini apa? Stunting. Stunting ini. Yang memang kan biasanya yang ada di desa-desa, toh, yang orang tua yang nggak mampu mungkin untuk memberikan asupan gizi kepada anak, nah, itu akhirnya pertumbuhan anak berkurang, toh, Iya, betul. Nggak sesuai serta periksa kamari, anak seumur bagini, depe berat badan so nggak sesuai, depe tinggi badan nggak sesuai. Ya, itu Ternyata dong. Ya, gizinya kurang. Jadi sekarang pemerintah waktu ngoni pe kaweng jo. Iya, toh, kaweng jo pemerintah itu langsung. Di Puade jo, kita dengarkan sambutan dari pemerintah. Ya. Nah, terakhir paling pemerintah jo, Jangan begini, lupa. Iya, ngoni sudah dipersatukan, Utu kok pernah ada sambutan begitu. Dan terakhir, jangan lupa. Kalau ada program untuk akan punya anak, harus ngoni pe gizi, ngoni pe vitamin, jaga. Kesehatan. Selalu pemerintah ingat-ingatkan itu, Tin. Oke. Torang Oke, dang. Mau dengar dulu informasi Yuk. Yang ada. Boleh? Ya. Ada informasi-informasi. Ada Kemudian, torang mau baca SMS WA. Iya. Ada informasi? Informasi. Oh, terus dulu. Oh, terus dulu. Terus kata. Berarti torang so mo baca, kang. Iya. 30 menit torang so mo baca. Iya. Komentar, saran, masukan Anda. Foto bae-bae karena kita mo bastatus tu foto itu. Torang pe Ibu Lurah, Ibu Lurah Malalayang so suru turus. Deng camat. Deng camat. Camat Malalayang. So mo babaca jo dang ini. Iya, baca jo di FB. Ini juga dari Steve. Steve Calvin. Utu mo baca dulu di Facebook ini, Tin. Iya, baca jo. Ini dari Steve Calvin. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Iya. Aduh, dapa lia di Facebook, so nyanda baober di kantin, kang. Dapa lia do so di atas helikopter. Mantap. Iya, no. Oke, dari Steve Calvin kata. Ada Friska Shuli Winokan. Iya. Selamat pagi, Baober. Ah, Friska ini ta rupa kanal, no? Iyo, serupa, apalagi ini Shuli ini. Ya, selamat pagi, Baober. Pagi juga. Baober saat ini do so bajalang-bajalang. Iya, no, pasiar-pasiar sekarang. Nyanda cuma babadiang di kantin. Baober keliling kota. Iyo, so musti. Iyo, to. Jadi memang torang sekarang so ada kadang-kadang ini Utu lia depe latar belakang keindahan alam Kota Manado. Betul. Ada di pelabuhan Kota Manado. Pokoknya Utu deng Tin sekarang mo bajalang-bajalang. Ka pasar, ka jembatan, ka pelabuhan, ka kantor-kantor, macam-macam. Ya. Ini ada dari Fatmawati. Nah. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu, salam sehat selalu. Cuaca di Kota Bitung lagi mendung. Kong? Aduh, suasana di pagi ini di studio dapa lia rupa mantap, kang. Iya, no. Banyak pemandangannya. Suasana jadi laeng. Pemandangan yang indah. Cuma suara Tante Tin deng Om Utu kata kacili skali. Kacili. Oh, dari studio RR, dari studio radio sto. Iya, dari situ. Coba Alo kase kuat sadiki kata. Iyo. Alo, co kase kancang sadiki dulu Tin pe suara. Kong ini lanjut dang mengenai topik peran bidan untuk mengatasi stunting. Ini dalam menurunkan stunting itu bagus. Supaya dari masa hamil sampai menyusui, peran yang diutamakan bidan mengurus ibu di masa hamil dan melahirkan sampai menyusui, supaya anak dan ibu dalam keadaan sehat. Bagitu jo ne. Iya. Ini di TikTok dari Ibu Nings, kase kuat akang kata di radio. Oma sehat ya. Sehat. Ini, semangat pagi Tante Tin yang cantik dan Om Utu yang ganteng. Yuk. Ini program Baober memang mantap. Topik juga selalu update. Cuma mo tanya kapan dang mo baku dapa deng besti-besti? Boleh, no. Ini semua ini CD. Dengan kemarin kase no so lala mo masa. Iya. To, ni Dona Keles, Lili dengan nyanda besti-besti mo baku dapa deng Ibu Mister, Meske kumurung mar tarang ujang, kong kita kan kemarin boleh kaluar. Iya. Nanti jo, kalamaring kita nimbole kaluar. Kong tas GP boleh mo bawa? Tas GP jangan. Kalo besti-besti nda ja bawa tas GP. Cuma torang sandiri. Dorang ja bilang, kalo kata di apa, kalo di rumah saki ada operasi katarak. Mar kalo di orang kaweng ada operasi plastik. Ada operasi tas plastik putih, ada tas plastik merah. Untuk mo baca dulu ini. Ada dari Herdelin Bawotong. Selamat pagi, Ba Ober, Tante Tin deng Om Utu. Bicara topik, itu samua tergantung dari diri sendiri. Musti rajin katu torang ke posyandu. Apalagi ibu-ibu yang sementara hamil. Rajin makang sayor, rajin juga makan yang bergizi. Terima kasih nih. Jadi harus rajin menabung, pinter makan sayur dan makan buah. Ini selamat pagi dari Akil di Langoan. Usulkan untuk cegah stunting agar rajin makan buah sejak 1000 hari pertama. Mari jo ke Pasar Amongena Langoan, Pa Akil kata. Langoan cerah berawan pagi ini, RRI meledak. Info, hati-hati jalan, apa ini, jalan Kaweng ke Makalelon, Kakas. Makalelon. Ada dua longsor. Oh, tapi hati-hati. Boleh lewat oto. Makasih. Itu kita ada potong ayam besar dari Prancis. Hey. Ya. Hati-hati di jalang sebab apa, ada Makalelon kata ada banjir. Kita semangat karena Spanyol menang. Coba Spanyol kalah. Eh, jang lupa sabantar le kasiang. Ada di televisi satu, ada apa, Piala Amerika. Oh. Antara Panama melawan Argentina. Tapi subuh sabantar, Belanda melawan Belanda Inggris. Lawan Inggris. Sapa yang untung itu mo melawan ta pe Spanyol. Pasti Belanda. Asal-asal. Ini prediksi. Iya, prediksi toh. Apa-apa. Belanda cuma 1-0 saja sudah lolos. Ai. Baca jo. Pasti Belanda. Spanyol. Ini mo apa? Mo baca juga dari Yuke Lagunde. Ya. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Tante Tin deng Om Utu. Iya. Aduh, dapa lia suasana baru, kang. Mar mo kase masukan. Babrong untuk pe suara. Mo se masukan, itu suara pe pelang skali kata da dengar. Iya, untuk suara di mana? Di radio? Bagini jo dang. Oh, iya, kuat. Oh, iya, kuat. Dari Ibu Yuke Lagunde. Terima kasih. Terima kasih. Semangat terus, ne. Iya. Iyo, supaya kasiang torang le bauni bagini. Kadang-kadang cuma di satu arah, ini so banya. Ini, tabea Ba Ober, Tin, Utu. Alo, Tomohon cerah berawan. Ya. Dingin baombong. Selamat for Tanta Tin, apa ini? Pe kuda. Separu nyolong alias Spanyol. Lolos final Piala Eropa. Apa ini? Mengeliminasi peranakan Cina Sodar alias Prancis dengan skor 2-1. Dari Jokowi. Ya. Mangiris toh. Spanyol apa dia bilang tadi, apanya? Lanjut. Ada dari Jimmy Sumampo. Yo. Opa Pambae kata. Oh, ini Jimmy Sumampo. Masa nilai diri sendiri? Dia pe nama Jimmy Sumampo, Opa Pambae. Oh. Selamat pagi. Pagi juga. Da, Tante Tin deng Om Utu. Ya. Memang suasana baru dapa lia. Mar dapa lia so kram tu tangan. Ada pegang-pegang mic. Nyanda, biasa, biasa. Sadiki le. Sadiki le kalo so mic. Ada dari Rina Ingkiriwang. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Iya. Aduh, kita tiap pagi selalu badengar. Kong bauni di Facebook. Enak skali ja badengar tu Ba Ober pagi-pagi. Salam dari Pasok Kakas. Iya. Bicara kata tentang stunting, itu stunting harus kata torang jaga itu torang pe anak-anak, apalagi mama-mama yang so mo melahirkan. Kase jo apa, vitamin dan juga torang pe kase makanan-makanan yang bergizi. Terima kasih. Terima kasih. Ini dari Siska di Minut. Selamat pagi, Ba Ober, Om Utu deng Ibu Tin. Ya. Juga Michael. Mendung masih pagi. Kemarin mo ba SMS di Ba Ober mar so habis pulsa. Yo. So malam da pulang, kedai so tutup. Topik bagus tu informasi for mo jaga kesehatan sejak dini. Kalo kita pe Mami, biar nda ada himbauan tiap bulan purnama, torang so suru minum obat cacing. Kong kita selalu ba makang nda suka sayor, mar lantaran mami kontrol timbangan normal. Oke. Oh, jadi memang biar nya suka sayor, cuma torang musti ja akal-akal. Iya, sayor deng buah itu penting. Jadi torang ja blender atau apa ja bilang itu, Tin, supaya jadi apa? Ini Blender, blender. Dari Dewa. Selamat pagi, Ba Ober. Selamat pagi juga. Om Utu deng Tante Tin, jaya selalu. Dapa lia tampilan baru, kang. Mangiris to. So lebe mantap, no. Bagitu katu. Terima kasih. Berarti ada apa, inovasi? Ada inovasi baru di RRI Manado. So mo 17 tahun Utu deng Tin pe tampa kurang di kantin terus. Itu le. Sekarang Utu deng Tin Baron, iyo, kota Manado dan sekitarnya. Baron ini memang. Dapa lia kadang-kadang Utu deng Tin di mall, kadang-kadang di pelabuhan. Kadang-kadang di parao, di kapal, kadang-kadang di jembatan, toh. Ini pagi Tanta Tin deng Utu. Dari Tanta Maya dan Bapak Fen di Watulambot. Watulambot. Mantap ni ruangan no. Ruangan baru, torang kira Tanta Tin Najwa Shihab. Najwa Shihab. Sorry, di luar topik ne. Torang cuma mo sampaikan selamat for Tanta Tin pe Spanyol lolos final. Ya. Kong sabantar Om Utu pe Belanda mo lawan Inggris, semoga lolos le di final. Amin. Kong Belanda se kala di final pa Spanyol. Pokoknya kalau Tin so mara-mara, kala itu Spanyol. Iya, pang maraju kok Tin kalau kala. Ini Dewa untuk mo se terus ya. Lanjut. Info lagi ne, di Kotamobagu kata cuaca lagi mendung, berpotensi hujan. Dengan harapan semua fans Ba Ober selalu waspada dan hati-hati beraktivitas. Salam sehat jo ne. Iya. Dari Dewa. Oke. Oke. Ada Lisa. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Iya, selamat beraktivitas. Maaf ne di luar topik. Ada mo bilang, torang juga turut berduka cita buat torang pe sudara-sudara yang ada di mana? Gorontalo. Gorontalo. Yang terkena musibah longsor. Semoga keluarga-keluarga yang ditinggalkan kita diberi kekuatan. Dan memang katu terima kasih juga buat, apa ini? PNBP, oh iyo, penanggulangan negara, Pak. Penanggulangan bencana. Bencana. Dapa rasa rupa di Bali, Tante Tin. Iyo. Taufik. Iya, ada dari Arifandi. Iyo, Pak Utu kanal dia, dia selalu kalau apa, dia suruh senyum, botong dua. Memang sedikit kurang ajar kok misalnya. Arifandi, selamat pagi, Ba Ober. Iya, pagi. Tante Tin deng Om Utu, salam sehat. Iya. Maaf ne di luar topik. Nda apa-apa. Cuma mo bilang, banyak selamat buat Tante Tin. Tim Spanyol lolos ke final. Lantaran torang selain badengar RRI, torang juga penggemar Piala Eropa. Iya. Oke, iya. Yuk. Ini selamat pagi, Ba Ober, Tante Tin, Om Utu. Pagi. Salam sehat dan selamat menempati tempat yang baru dengan latar belakang Jembatan Soekarno. Ya. Bicara soal stunting, ini semua tergantung pada orang tua yang harus rajin mengurus dan memperhatikan kebutuhan anak. Kalau tidak suka anak mengalami stunting tentunya. Ya. Makasih dari Bobi Loindong di Lopas Tataran Dua, Tondano. Pak Bobi orang Tondano. Jadi kalau anak, nimau anak mo sakit, apalagi stunting, urus no tu anak bae-bae. Iya, betul. Jangan cuma bingo deng HP to. Betul, so musti itu. Atau cuma bingo deng skincare. Suka kurang tanya-tanya harga. Kong, ya, sekali lia-lia di mana tu ada barang gratis atau diskon. Mana yang diskon? Tu hari, aduh, ada diskon. Mar di Tuminting, biar dia jauh pigi. Ada dari Maya Waroka. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga. So mantap sekali komang ini, Ba Ober. Soalnya banyak yang dari luar Sulawesi Utara bauni Ba Ober. Oh, iya. Jadi dorang kasiang so boleh lia suasana atau pariwisata yang ada di Sulawesi Utara. Ini salah satu, Ba Ober ini kase bajual pariwisata. Iya. Selain memberikan informasi, terima kasih RRI, cuma lia di layar belakang pa Om Utu deng Tante Tin. Kong so pegang mic lagi. Oke, memang luar biasa kata. Ada proses. Nanti besok-besok Utu deng Tin so nda pegang mic, to? Pelang-pelang katu, no? Pelang-pelang. Ini ruangan pertama ini. Iya. Baru Rayen tong dua. Rayen. Betul. Banyak orang yang tahu Ryan. Ryan itu bahasa Belanda. Apa depe arti? Bahasa Belanda berarti oto baru. Torang ruangan baru. Ruangan baru. Iya tuh. Karena dari Fadli Rauf. Ya. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Aduh, rupa gaga skali komang ini. Gaga jo kwa, jang skali. Ini katu, ini apa, inovasi buat torang pe RRI, ya. Rupa gaga de gambar yang ada di belakang. Baganti-ganti. Sukses terus, ne. Iya. Salam dari Fadli Rauf. Oke. Terima kasih pa torang pe Kepala RRI Pak Nandang, terima kasih pa tong pe kru teknik. Kru teknik. Dorang so bekerja semaksimal mungkin. Ini, selamat pagi, shalom, Tante Tin, Om Utu. Cuma mo bilang kwa, ini Tante Tin deng Om Utu pe suara nyanda dapa dengar. Oh, di mana? Soalnya so rindu mo dengar Tante Tin deng Om Utu. Terima kasih. Dari Ibu Eta di Bolmut. Oh, di radio sto, kang. Kapa kong nda dapa dengar, dang? Lo di radio sto nya, talalu kita dapa dengar. Oh, iya. Lanjut, lanjut. Oke, ini dari Nova Nender. Iya. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Oh iya, sedikit jauh sto, kang. Talalu jauh ngana. Dari Nova Nender di Pakulambot hadir. Mengenai stunting, torang itu musti jaga itu kesehatan, apalagi khususnya ibu hamil. RRI jaya terus, Baober, so ada baru di belakang. Ada kapal ja lewat, kata. Terima kasih, Nova Nender. Torang lagi ada di Jembatan Soekarno. Iya, sekarang di Jembatan Soekarno. Ada kapal mo pigi di Bunaken itu. Dapa lia ini apa kapal Barcelona, apa lagi? Ada yang mo ke Ternate, le, Tin. Lanjut. Ada Unggu Seplin Langkun. Guten Morgen, Tin and Om Utu. Aduh, selamat pagi. Pagi juga. Semoga hari ini matahari akan bersinar terang. Karena cingke so mo budo. Topik bagus sekali hari ini. Tetap torang jaga itu kesehatan. Terima kasih, Tante Tin. So dapa lia lebe mantap ni studio RRI, kan? Ngoni so nimau mo ba WA pa kita, ngoni kira Utu mo baca samua ngoni pe komentar di FB talalu banya. Wah, banyak sekali. Ngoni lia pa El semakin jidi dia beralih ke WA. Jadi samua so berkomentar di FB. Lanjut. Ada dari Heni Christine Wewengkang. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tin deng Utu, salam sehat. Iya. Semangat selalu, ne. Apalagi dalam menyampaikan berita, informasi-informasi yang terkini, yang dikelola secara akurat. Itu memberikan torang katu semangat. Itu bukan cuma kase tatawa pa torang. Kase apa, dang? Mar torang juga akan introspeksi torang pe diri. Oh iya, berubah, toh? Iya. Bicara berubah. Ngana kira Satria Baja Hitam. Bicara kata tentang stunting, iya, itu untuk pertumbuhan anak. Apa dikembalikan kepada keluarga, terutama mama-mama. Iya. Mengurus dan memberikan makanan, memberikan vitamin untuk anak-anaknya. Jaga dan utamakan kebersihan dalam rumah, apalagi di lingkungan. Tante Tin deng Om Utu dapa lia so semakin viral, kang. Iya. Karena so di suasana baru, kang. Iya, terima kasih, RRI. Terima kasih juga. Dari Heni Christine Wewengkang. Luar biasa, kata. Luar biasa. Ada situ? Nyanda, lanjut. Oke, ada dari Johnny Reivi Rondonuwu. Good morning, Baober. Morning juga. Sis Tin dan Brur Utu. Ya. Sumbang saran kwa ne. Apa do, eh? Lebe elegan dan profesional bila Baober memakai mic earphone, kata. Oh, iya, terima kasih. Agar supaya Tante Tin deng Om Utu pe tangan nyanda keram. Nda apa-apa, baru pertama ini kasiang. 1 jam ini. Nda apa-apa, demi ngoni, no. Jadi eso-eso ada yang sarankan pake earphone. Earphone yang bagaimana itu? Yang ini di sini. Oh, yang di talinga. Kong taru di sini, taru di sini. Oh, itu dang tu earphone, iya. Terima kasih. Ya, ini ada Andris Andi Wenas. Oh. Masalah stunting itu lebe kepada faktor ekonomi. Dan untuk gambar belakang bagus, kasi lihat semua view Sulut. Ada kota Pelabuhan Bitung, Minu Tondano. Oh, tenang. Masukan, masukan. Tenang situ. Masa iko langsung ni hari, iko langsung samua. Iya. Satu-satu to. Ini kan percobaan. Itu, jangan kesusu, orang tua bilang. Jang kasusu, palang-palang. To, Biar lambat, yang penting selamat. Selamat, kura-kura itu. Iya, ini dari Frida Legrans. Selamat pagi Manado, keren studio ya. Salam dari Jogja. Ya. Ibu Frida dari Jogja. Oh, salam balik, Ibu, Jogja. Ada dari Grace. Pagi Om Utu deng Tante Tin. Pagi juga. Aduh, kentara dapa lia Tante Tin bahagia skali. Iya, no. Sama deng kita, no. Spanyol. Torang pe kuda masuk final. Akan melawan Om Utu pe Belanda. Ini kira-kira le. Besok dini hari Inggris Belanda, prediksi menang Belanda 3-1 kata. Mantap, nanti torang Spanyol kase kalah tu Belanda. Kita pe prediksi kata dua hari Inggris deng Belanda. Soal stunting, ibu-ibu musti lia itu anak. Gizi harus seimbang dan posyandu sangat penting untuk melihat perkembangan anak. Kapan apa ini? So mo apa itu ruangan baru kata. Oh, mo resmikan. Resmikan ini ruangan baru. Tunggu kase lengkap semua baru torang resmikan. Iya. Ini dari Rianti Bantilan. Yuk. Selamat pagi Baober, Om Utu, Tante Tin. Mengenai stunting, memang perlu skali. Kadang orang tua so nda perhatikan. Iya, betul. Dorang cuma tahu anak ada makan. Padahal orang tua nda tahu anak pe badan so tatamba kecil. Padahal apa, stunting itu perlu. Selamat bertugas di suasana baru. Terima kasih. Kemudian dari Hiskia Fabian Mantiri. Oh, orang Bitung. Selamat pagi, Baober. Salam dari Kota Bitung. Iya, orang Bitung, Pak Fadia. Info cuaca Bitung cerah, Tuhan Yesus memberkati. Semangat Om Utu deng Tante Tin. Terima kasih, Pak Fabian. Iya. Untuk kenal itu. Iya, lanjut. Torang pe pejabat di Bitung. Iya, pejabat di Bitung. Ini ada dari Dewi Purwati. Ya, Dewi Purwati. Apakah yang dia bilang? Apakah dia tidak boleh berbicara? Selamat pagi, Tante Tin. Pagi. Memang katu terbaik. Memang cuma Baober boleh siaran dari atas Jembatan Soekarno, kang. Iya, sapa mo lawang le kata. Yang mo lawang itu kurang orang Pamalawang. Ini dari Neti Tumengkol. Yo. Selamat pagi, Baober, Tante Tin, Om Utu. Di minut ini hanya mengucapkan selamat menempati tempat baru. Yo. Dan selamat buat Tante Tin yang so menang tu kuda. Semoga mo baku dapa deng Belanda, to, di final, supaya lebe rame mo lia Tante Tin deng Utu mo baku gara. Oi. Terima kasih. Terima kasih juga. Lanjut. Ini dari Andi Lau. Sudah tadi kita. Masalah stunting. Sudah, so baca kita. Oh, tadi. Itu lebih kata faktor ekonomi. Iya, sudah, sudah. Dan untuk gambar lebih bagus, lanjut, lanjut. Oke. Ada dari Frida Legan, sudah? Sudah, sudah. Oke, ada Rianti Bantilan. Sudah, sudah tuh. Oke, terus, terus. Odik Suwongkar. Ini Neti Tumengkol. Odik Suwongkar. Odik Suwongkar. Selamat pagi, RRI. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu, mantap depe topik. Iya. Deng depe green screen le. Apa ini green screen? Utu le nyanda mangarti. Ini no tu yang di belakang. Mar mo kase maso kata. Itu suara. Tatawa akang pa ngana nda mangarti. Mar itu suara di live kata rupa pelan. Sudah, tenang, Kak. Ini baru pertama kali torang. Kalau di radio monitor dapa dengar jelas. Iya. Waktu di live kata sadiki pelan. Iya. Oke, dang. Nanti torang. Iya. Makase masukan kamari. Lantaran ini kan baru. Iya. Torang kase mo torang baru, baru baron-baron torang. Iya. Mo baron di Bitung, di Minut. Ini. Pokoknya samua pelabuhan tong mo pigi. Torang pigi. Ini pagi Baober, Tante Tin deng Om Utu. Yo. Kalau kita dari dulu tetap dukung Spanyol. Ya. Dari apa ini? Sabe Sahempa. Sahempa. Sama deng Tante Tin, kang, tetap semangat, sehat selalu. Iyo. Amin. Iyo. Lanjut, Utu. Ini ada dari Selma Gunena. Iya. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Ya. Mantap sekali. Dapat lihat studio baru, kang. Iya, no. Iya. Bangkit dan berjalan. Mantap terus. Iya. Apalagi tu view di belakang. Sukses selalu, tim Baober. Tuhan Yesus terima kasih. Oke. Ngana so lewat kasiang pa Agustin Welan. Welan. Good morning, Baober. Kota Tombulu cerah. Aduh, dapa lia gedung baru nih. Iya. Ini topik sama deng kemarin dang ini, iya. Ya. Tante Tin, Om Utu, masalah stunting so tanggung jawabnya orang tua kasiang. Masa bli skincare boleh? Mama so glowing kong anak stunting. Iya. Pe banyak tu ini. Boy Oboy. Selamat pagi, Om Utu deng Tante Tin. Pagi juga. Ini dapa lia baru, kang, itu pemandangan. Iya, no, mangiris to. Dari Boy, Boboy. So, Riki nya dapa kenal pa Om Utu kata deng Tante Tin. Dari Tondano, Wulawan. Iya. Oke. Ini dari Rini, Rini. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi juga. Aduh, pe gaga do, eh, Tante Tin deng Om Utu, pe tampa. Iyo, no. Baru, kang. Baru, no. Iya. Memang katu banyak yang bauni ini. Iya. Dorang ja kase apa, torang baru torang pe ruangan. Versi baru. Versi baru. Ada inovasi-inovasi. Bekeng baru. Ada perkembangan-perkembangan baru. Iya, harus ada perubahan, toh. Ini ada dari apa, Grace V. Mo kase tau kwa, kan banyak ada bilang ada yang apa, plang. Mar kalau di Langowan sini jernih sekali tu suara. Oh, itu no. Lebih jernih dari biasanya. Nintau le lantaran gedung baru sto suasana baru. Iya. Ini selamat pagi, Baober. Cuma mo bilang kwa tu suara di FB kurang kuat kata. Kalau di radio depe suara kuat, kita so pindah di WA. Kalau di FB, kalau banyak lengkali so nda dapa baca. Mar tetap da monitor di FB. Makase dari Bobi Loindong di Tataaran Dua, Tondano. Betul sekali, Pak Bobi. Iyo. Kalau memang ada gangguan-gangguan sedikit, mohon maaf, karena ini baru pertama kali torang menempati suasana baru, torang mo baron-baron, besok le baru lagi. Iya. Kiapa? Endra Asa. Pagi Tante Tin, Om Utu. Om Utu kata itu so bukang ja bawa bendi, so ja bawa kapal. Kapal mo pi si taro ini, Hendra. Tempo apa ngana nae? Om Utu langsung tanya tiket pa ngana. Ini dari, terima kasih untuk samua, kase masukan-masukan, iya toh. Lantaran torang ini kan studio baru. Ini kata Anastasia, Utu. Apa? Mat pagi Tante Tin, Om Utu, salam kenal. Salam kenal. Dari Pal 2 kata Pasar Segar. Oh. So baru, eh. Iya. Iya, no, kapa so? Ini SMS kasiang. Oh, sudah. Sudah dari tadi dia so dua kali. Jan Siapua. Mantap, Baober. Iya. Ada Step T Mamangke juga, mantap. Hendra Asa sudah, kang. Oke. So jam berapa ini? Jang, alo so mata basar pa tong dua. Ini ada Calvin Wisan da bauni. Dapa tau, ini di TikTok. Pat Gultom. Pagi Tante Tin dan Brur Utu, tetap semangat dan tetap jaya. Dan semua kru RRI Manado. Iya. Oke. Terima kasih. Ini ada dari Wati. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Salam sehat selalu, ne. Iya. Ini dapa lia pemandangan depe blakang pe gaga skali. Mar katu masih lebe gaga Tante Tin deng Om Utu, kang. Lanjut mengenai topik, peran bidan dalam menurunkan stunting itu bagus skali. Dan memang torang harus hari-hari, perlu hari-hari kase tau supaya kasiang torang pe generasi selanjutnya tidak akan susah, iya, apalagi kena stunting. Terima kasih dari Wati. Bebas dari stunting, toh? Ah, betul. Nanti kalau ada yang bertanya lagi, sebentar ada narasumber, eh. Iya. Batanya di jam 9 pagi, kemudian di 8.30 nanti ada opini publik. Silakan Anda menyampaikan opini Anda. Ini sama deng Dewi Purwati tadi. Toh? Peran bidan. Ini. Selamat pagi, Ses Tin dan Brur Om Utu. Selamat pagi. Waktu ada dialog tentang menjaga kelautan di Bitung, lokasinya di dermaga PSDKP. Betul. Bukan di PPS atau di pelelangan ikan. Oh, PSDKP. Mo titip ikan pa Om Utu deng Tante Tin, nda ada tu kru RRI. Oh. Mari jo hari Sabtu malam datang makan ikan bakar di Bitung. Salam sehat dari Om No di Bitung. Oh. Ini Pak Suwarno ini kasiang dong dia. Pak Suwarno. So berapa kali dia sadia pa tong dua, tong dua nda pernah pigi pengucapan. Iya. HUT, apa kote, HUT Kota Bitung. Kota Bitung. Torang dua nda pernah ja pigi, dia sadia ikang, Utu. Nanti jo satu kali. Nanti satu kali tadi Utu langsung ke sana dari Baober. Nanti babilang, boleh? No? Dari Baober Utu langsung ke sana, babilang jo. Oke, ne? Kurang kata 1 menit sana. Oke. Waktulah yang memisahkan kita. Sekian saja Baober untuk pagi ini. Ya. Kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Cakep. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan di dalam hati. Betul sekali. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.